Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Jumpa lagi dengan channel kami Dongeng Bertani. Ini acara sama Mas Tegar berburu belut di desa Kediren tahunan. Tapi sayang hari ini Guys, jong. Jangan lupa bunyikan lonceng dan subscribe channel kami. Hari ini pendapatan belut jong. Terus gak popo, lain kali. Tempatnya sewejuk jane iki, tapi welute iki mbuh harine wis ora menjanjikan, mbuh sitok ae ora oleh. Kandeng geluk. Pangan apa ora? Jan si Tegar mengejar burung pun dia dapat loh. Ini betul-betul anak petualang handal. Jalan seribu apa ya? Kayak kan nih. Target kita hari ini adalah berburu sampai cari belut, tapi sampai sekarang belum dapat.
Biasanya belut sawah itu banyak sekali, tapi hari ini jong. Ini tegar sih ngurek iki runti pangan-pangan. Campur gede meneh galengan. Sitok kowe engko wis. Ki balik. Bersabarlah Gar, sampai sekarang belum dapat, cuma dapat 1 ekor ini burung ya. Kejar sama Tegar tadi, belutnya belum dapat, tidak ada yang makan. Istirahat dulu lah, sampai sekarang masih jong, setengah-tengah jong. Acara hari ini cari belut tapi nggak ada hasil, ini cuma dapat tangkapan 1 ekor burung. Kita tahu ini burung apa ini. Nah, ini mau saya potong. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mati lor. Jong, berak ketek pancing pindo. Ini dapat hari ini guys. Dapat burung apa ini? Rangkok. Mana ya?
sayuran tadi guys sudah matang, burung kokok, tuak, dan mantap enak. Tahu kan? Kue lo. Oke. Kuat ya guys. Tupak enak. Mantap. Kepalanya guys, enak ya. Panas guys. Enak guys. Dodo mentok ya bro, kawan tuh. Sumpah enak. Terus primitif guys. Pokoknya mantap, jangan lupa subscribe channel kami Gokeng Bro Tani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.